Thalai te hne na thu cha thenlina enga chuan kalin chandam tu chuan thisena aleito bulakunin soifia zo rual lo leinat na le khongai na nen ti dam iduem ati a dam takle thlamuang taka thochuak turin angen che ani chu hrisel na le chakna neya tho turin a hrilang che idam ani ti hriat tumin muang su chandam tu thu soi chu ringmai ro Krista hnen lam chu thangla arong bol tur le athu zom zel turin iril ru siamla chuti chuan chakna ilo nei ngal mayang thil chin thalo chuan taksa le ril ru thunun rei to hle in eng anga thil thalo po ni se Krista chuan a chan chuak thei chan chua achak em bok ani bo chiat na a thi to nu tharau chu atinung le anga sual khai diat le chaklo na te van duaina ten sala an hlin be chu a chua don ani ti dam rong bol na phek som sari le sari ni khongai na a thang zelin kanlal pa le chandam tu Isua Krista khongai na le hriat na chuan lo thang lian ro u Isua rin na a thang chho zela tharau lam za ngai na le hriat na a than chho zel hi thalai te chanvo ani ngun taka Bible zirna atang te thu tak kong le achunga filna in puang chuak zomna atang ten Krista chu kan thre chiang deuh dewa khongai na a thang chho mek te chu rin na a ding ngetin ma an son zelang ding nget tura ma son zel Christian nun sang ber thlen du a Isua Krista zuitum tlat thalai te chuan Krista ne na thodun an chak em tur ani pathian lal thut pha ma a soisel bo mihring zinga telve antum ani phei chuan cholovin malam pan zel ro se nget taka din theina kong om chun chu thiang hlimna nuna ma son zel hi ani mai rin na chu rin hlel na le har sat na alo thlen changa ne zel hian alo pung nge yang ti thiang hlimna dik tak chu ma son zel na hi ani Isua Krista hriat na le khongai na a in than zel chuan Krista nundan le anung chang hriat bel zel theina hun tha le rem chang in nei bel zelang Isua in rin na chu tlantu in nei zual zela anun thiang hlim le a hmangai na chhir sian lova in om zel chuan a thang zel don ani pathian in ti mual phona sat thei na ber chu azir tir nia in chal sia ama Krista nei du bok si lova atharau thiang hlim chomlen le enkol in ni bok si lo hian ani khongai na in than chho zel chuan in khom te nuam in ti anga mipui ma Krista mangai na chu hlim takin in puang chuakang pathian chuan a khongai na in tlangwal chu thunudon taka asiam theya naupang te po hriat na ape theya khongai na chuan nitin an thang thei bok chu wangin in rin na chu in ril ruwa thil om thin te khan te su ril ru en fia na in thinlung le pathian lama in om dan dik tak chu uluk takin en fia fo ro voina ka hun hlutak hi ma ni lom zong zon nan mai ka mang don nge keima hlimna tur ka zong ani le midang ka tilo mem kabul nayami te chu pathian nei tur le chatuan thil te ngai hlu le zual turin ka puyem chungkwa a ka sa khwa hi lalutin Krista khongai na chu ka thu soile khosak dana ka tilangem za taka thoi na nen kanu le pa te choimoin thu pek pangana hi ka zom tha em ani le kani tin natlem te hi rin om taka thokin mi te phur rit ti jang turin ka thokem ka mui te hi sualak ata wongin kalei te hi thil thalo soilo turin ka veng tha em katlan tu Krista anun na hlutak min pe tu chu ka ban phak maya chatuan nun na aom thei ti hriat na nen ka choi moyem dak chuaka dil thalai du takte u jing tin ti tak zeta tongtrai hi ngai tha su eng ang thlem na po lo tok sela Isuan lo hne theina tur tha hrui le za ngai na apeyang cheu rin na le ril ru in chhir na nen ti tak zeta in dil phot chuan lalpan in tongtrai na chu alo ngai thlang Isuan dil ro u ti chuan an pe ang cheu zong ro u ti chuan in muang kik ro u ti chuan an hon sakang cheu tu po adila piang chuan an mu thina
tu po azong chuan an mu thina tu po akik chu an hon sak don ani ani le nang ni ho hi tu po in fa pa in chang per dil cheu sela tunge lung peyang cheu ani le sangha dil cheu sela tunge rul peyang cheu chuti chuan nang ni misual ma in fa te thil tha pek na chang in hriat chuan in pa wana mi chuan adil tu te chu thil tha apizok em don lovem ni ati kha mathaya bungsari chang som pakhat no pangte le thalai te chu an phurrit le boina tenen krista lama ron kal sela an dil na chu longai thla in an mamo te chu alo pe thei ti rero se thahnem ngai ula in tum ru ro se pathian thu tiam te chu tar lang ula lau thona nei mia lovin ringam ro u lalpan chang che a in hriat ma in engemo thin lung puam le no big riau nga kher su a hne na in thil dil in mu ma in lalpan in tan kongmak taka a tho ringin chu tiang chin chiana chu be sei su ang cheu a thu soi chu ring mai ula thil om dan chu lalpa ko ta ngat vek ula rin ane na in tong trai chu za sak chewin in pa vanami chuan in ta na thapera a hriat danang le a hundik taka aron chang mai don ani ti chuan in tong trai na ang tak chuan nun pui ula in ngai tlom taka kalin malam panzel ro u lalpa pathian chu ni le pho ani si a lalpa chuan khongai na le ro puina ape anga dik taka omtelaka chuan thil tha reng a ui lawang sam somriat pali chang som pakhat o ami thiang hlim te u lalpa chu thi ro u ama ti tu te tan chuan tlak chamna reng a om si lo sakai bak nei wang lai te chu an tla chamin an ril tram thina lalpa zong tu te ro chuan thil tha reng an tla cham lowang sam som thum pali chang kwale chang som ilei chu sualaka veng thala I mui chu ti derna thu soilo turin veng tharo sual kalsan la thil tha tiro remna zong la a umin umro lalpa chuan thinlung chia te chu a nei thina rilruwa in chira piang te chu a chandam thin sam som thum pali chang som pathuma tanga som pariat heta hian sual ti ban sana thil tha ti injir chuan thu tiam lom om chu a oma ti chuan joseph ate daniel atele Mosia te ang khan nun sang tak nei tum ula nung chang thasiam hau tak dan he ngai to ula tun le chatuan tan in nung chang chu siamang cheu kan chaklova kan fingwak bok heklo ma se pathianin injinga tu po in fin na atlak cham chuan mi zong ne na haulo le uilova pethin tu pathian chu dil ro se chuti chuan a hne na pek ani ang ade zokopa bungkha changa pathian in zom na chu thla lova taimat taka ahna in thozel nan uluk taka thilti zir ula ti chuan beram no thi sen zara ne tu in lo ni ang thil tha ti nan tok chin aom lo tuna in na tho lai thok chung khan in bulvel ami teril ru in min thei ani ahun taka thu soifo te hi awa tha em be seina te huai sen na te le tumru na chungchang thu soi te hi ani na taka man ani chuan rilru ti beidong thei chi thil chin thalo lam on tlat tu te chu chakna tam tak apedon ani nundan tha phur chuak tura tumna nget tak in nei chuan kong diklama in rilru bukhluturin akai hruayang cheu thil tha ti thei in nga lutuk top chin anei lo pathian thu chu nundan phunga in neya athu cha kenin in thil ti dan athununa in mo phurna len chuana na in thil ti le tumre rengte ami te tan mal somna a in chantir bok chuan hlotlin na in na tho apiang chu moi takin atlip zelang pathian ne na in zom turin in peto a chu wangin midang te ta na eng pe chong tu hrui ang in ni isuan na tho pui tu in lo ni tak awangin choi moi in ni a chandam tu muya tranga mal som na trong kam lo chuak aya sang jok choi moina indong thei to lowang iti tha e boy tha le rin om ilalpa lomna chuan lu dro mathaya bungsom ni panga changsom ni pathum the youth instructor September ni khat sang khazaria somriat paruk mani in pek na min tlan tu chuan na tho dan in anglo zung mai chu apom lowang
pathian na thok tu chuan ma ni in hlan na om zia hi ni tin zirsela pathian thu om zia hriat tuma athu pek zom chung zelin azir ngei ngei tur ani ti chuan Christian nun social bo alo nei anga fiana nung bera dingtlak nung changfam kim anei theinan pathian chuan ni tin atho pui boka ring tu diktak chuan mishing le vantir ko te ma a mishing tluto te tan hian chanchin tha chuan enge ati thei ti chu an nun moi takin ni tin an enti rengbok gospel workers phekza som pathum khovel ne na inzom na kongjim taka khwaljin kalmek te chuan an tumram an thlen huna an la hlim tur zia le lom tur zia chu an soi zela an hmel te chu han ngui deuh thin ma se thiang hlim na le pathian thu a lom na eng chuan a chun le thin kongjau tak zo tu te angin an in chei lova chu mi te ang chuan an tong lova thil an ti ve hek lo en ton tur pek an ni a lungai na om zia hre chiang em to isuan chu kong chu a hon saka ama nge po in azo chuak to bok ti chuan ama zui tu te chuan an hniak chu an chuya nuam an ti in an hlim em thin hlim takin isua chuan azo chuak to a ami te po in an hniak chuya an zui zel chuan an zo chuak thei ve vek ani kongjau tak chu kongjau tak zo mek te ero chu mimal thil in cheina le zin konga an nom sakna lamten an rilru alwa khata engthol taka omin an sa hoka an kong zo mek to pa boral na lang rengpo chu an ngai to lo an boral na mun tur chu ni tin an nei seta ma se a thlak takin an tlan chak sau si ani o rap thlak kawati te lul em heng kongjau tak zo mek tu te chunga chuan thil zong top na chu a hnai to a chu wangin in tong trai thei nan ril rufel tak pu in film khur u ti in ziak ka mu a an mel ngui tak ti lawa chuan an bulvela mi chapo tak om ve te nen chuan an dang lam lo an ti du zong de chu an bulvela nom si bol na ngai na mi le midong da ho ti nen a in ang renga chutiang chuan an sil fena thil in ziak chu hlim taka kokin midang te chu an sil fena chutiang thuziak nei ve tur chuan an soma kongjau tak zo mek si in kongkazim lampana anin chaltlat boka an bulvela mi te chuan kan inkara danglam na a om hleinem ang khat vek kan ni kanin cheidan ti du zong le thil ti dan ain ang vek alom an na ti ang sabat cholni dikser intivesi tam tak nunin khovel arem tlat dan chu mutir kani a an sa khwale pathian na atan mingchiat na ani ba ka an sa kho mingin dot an soiti na ani khovel mia chuan anin ngai ho lo na a in cheina te ti du zong le thil ti dan shima chuan vanlam ain khovel an nei zoka khovel ne na andang lam na mu tur a om meu lo ani pathianin a khoi zewa thimai thei an taksa an chei moi vel lai te chu ka mulhom boka an thi don ruai chuan ril ruhana in an thinlung a chok buaya chuta anin zo ber thin chu kei hi thi tur le pathian ro rel na ma a dinga kanun kal to thlir kir le turin ka in bo seyem ti hi ani an taksa chei chungchanga an ril ru chu zote pathian ma a ding tura in buat sei hi enge a om zia an lo hriat thoi ve hlau chuan an nun kha pokir le thei ni se chuan anin siam tha anga khovel at na te engma lo ani na te le achapo na zong te hi an pai vek anga an taksa chu mol fel fai taka thuamin an bulvela mi te ta na enton tlak ni an tumang pathian ro puina nen an nung to ang ti an lo hril mai ang che engwangin nge ma ni in phatna nun le tlom na nun te hi nei a har satviau thin chu le a chan chu Christian in ti ten khovel hi an thi san hlei thei thin lo wang ani thi san ila chuan a ol sam hle to ang ma se mitam tak chuan ai gupta sabel kha an langai tlat thin khovel mi te in chei anga in cheya an ti anga ti chungpo a vanram kai thei tho an la in ring tlata chung mi te chu mundang atangin an lon liama
kong zim le dik chu an zo ve lo chung mi te chuan chuan lam an nei lo mi tam tak chu mi hne theinan ti in khovel mi te angin an in cheya ma se heta kher hi chuan an ti sual chiawa ani mi hne theina dik neya mi de chandam tur an ni chuan an sa khodan pa ngai kha nun chua pui mai se an rin na chu na tho tha in entir box se khovel le christian nun dang lam na chu na satakin tilang sela tongkam in cheina le thil ti te hian pathian nung chang apuang ti ka hmu ani ti chuan mitin chunga a tha zonga anril ru hne tu alo omanga mi zongin isua nen an leng dun thrin ti an lo hre bokang ring lo mi te chuan kan thu tak puan chua hian thiang hlim taka miril ru hne theina anei ti an hmu ba ka krista chu alo kal le don ti rin na chuan a mei apa in mi nung chang a khoi dang lam hle ti an hmu ang thu tak mil thlapa miril ru hne du chuan nun chua pui se enton tur tlom tak isua chu enton bokro se